Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning February shata 21 ya shana lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kaw nna tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 27 dap dung ginra Mung Hkawng lahta kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin ai shiga. Pa Kahtawng hpyen yen dabang kata, si mawan ra kadawn nga ai shiga. Kamai kaw Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit ni, laknak hkrum mara gap shadam ai majaw mung shawa dum nta hten hkrum ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 27 dap dung ginra, Ulangba ginwang Mung Hkawng lahta laika zup ja makau kaw, February shata 21 ya jahpawt hkying 7 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin ai lam nga ai. KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai gaiwang de, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 223, Hkalaya 236, pawng hpawm hpyen hpung ni, htu shadu shamu shamawt shang wa ai majaw, hkap shinglak gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re hpe chye lu ai. Dai ginra hta lai wa sai February shata 17 ya shani kawn, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jet jahpring let, hpyen man law law hpaw nna shamu shamawt shang chyinglau wa ai majaw, Banggaw Lawu nammak zup hte hkrai dun lapran, Mung Hkawng hte Hanhtet lapran ni hkan, shani shagu ngu na daram KIA hpyen hpung ni hte gasat poi matut byin nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw, ya aten du hkra rai tim, dai gasat gala byin ai ginra mayan hkan shamu shamawt nga ai hta, hpyen masa shaja hkan nga ai masa naw re majaw, gasat poi naw matut byin wa mai ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun maram da ma ai. Mu myit sanli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba ginra hkan mung, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen n-gun jet jahpring nna shamu shamawt nga ai dingyang re majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi jahkring hkring byin nna, laknak kaba ni hkrum mara gap shadam nga ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang maja lasha nga ra ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. KIO up hkang ginra, Hpunlum Yang hpyen yen dabang kata hta, hpyen yen ladaw na wa ai hte maren hpyen yen mung masha ni a dum nta, nga shara yawng ngu na daram hten tsam ma wa sai majaw, dum nta nnan gaw gap la lu na matu yak hkak nga ai hpe, dabang komiti ni kaw na chye lu ai. Dum nta yawng hten tsam ma wa sai majaw, matut rawng na matu grai yak hkak nga ai lam hte, gram sharai na rawng na matu mung, karum ningtum ra ahkyang nga ai lam, Hpunlum Yang hpyen yen dabang amu madu, Salang Shadan Seng Awng ya na zawn tsun ai. Anga anhte nta ndai ni gaw, galaw da grai ten na sai re majaw gaw, nnan i, shi gap ra sai ngu, ndai a matu wa anhte kachyi mi mayak nga hku nga, ya hte anhte hpe tsun wa gaw, ndai kaji za pyuk byin ai i, hku she galaw na re nga na rai jang gaw, anhte gaw ndai hpe gaw, kaji za pyuk byin ai hku sha gaw n mai taw sai ngu, kaja nnan i she bai gap ra masai ngu na, tsun mayu hku re. Lai wa sai ten hta dum nta gaw gap na matu karum hpyi ai lam hpe KMSS hte UHR uhpung uhpawng ni kawn karum jaw wa sai rai tim, ya bai gaw gap na matu dum nta nnan hte seng nna uhpung uhpawng shagu hpe karum hpyi da ai lam ni nga ai rai tim, karum ningtum langai ma n lu shi ai majaw, dum nta gaw gap la lu na lam n nga shi ai re hpe mung chye lu ai. Hpunlum Yang hpyen yen dabang hpe lai wa sai 2021 ning June shata 14 ya shani kawn hpaw hpang wa ai rai nna, hpyen yen dabang kata lawk kru garan da nna, hpyen yen mung shawa yawng marai 3730 shanu nga ai hte, ya gaw gap la ra ai dum nta yawng 60 ram nga ai re hpe chye lu ai. Sinpraw ginwang Ginjaw kata na Pa Kahtawng hpyen yen dabang hta si mawan karum ningtum ni n lu mat ai majaw, hpyen yen si jaw gawk hta si mawan dum hprut ai majaw, machyi makaw byin hkrum nga ai hpyen yen mung masha ni hta yak hkak ai lam ni byin hkrum nga ai re. Lai wa sai ten ni hta karum ningtum ni shang ai ten, si kadawn ai ten ni n nga ai ngu na daram nga lai wa sai rai nna, 2022 ning kaw na gaw karum ai lam yawm mat ai hte, dai ning gaw karum ningtum n lu mat ai lam ni byin ai majaw, si jaw gawk kaw si mawan ni dum hprut mat ai lam byin ai re hpe, hpyen yen si jaw gawk a lit nga sara num, Mwi Hpu Bawk Htoi ya na zawn tsun ai. Kadai ning hkan na seng ai jang gaw, maning kaw na seng ai, shi htum wa ga nga seng ai jang gaw, si dum hprut maw ni grai nga ya du hkra ra i. Maning na n law magrum ai, magrum tum n law malu ai, marang ai ya du hkra. Hte shaning dai ni 2029 bai hpang na gaw, bai jaw na chyaw nga ai tim ya du hkra n jaw shi lai nang ya gaw, ya law seng ndai waw tsi hte seng law seng kawp ni n nga taw da i, dai ni ma byin taw ai ngu ya gaw, waw tsi taw na pyi n nga taw ai masai ni mai byin yang gaw i ndai, tsi ndai karum ai ni hte seng lawa na i, dai ni lawa ai hku na ni, karum shangun lu lam ni nga le ya, anhte kaw na machyi masha ni sa seng nga seng nga seng nga jang gaw tsi n nga byin ai le. Tsi jaw gawk kata nga ra ai nlang nmai tsi mawan ni mung dum hprawt mat ai majaw, grau nna gaw, yak hkak ai machyi makaw law ai dum nta ni hte tsi mawan dingyang manoi ra ai sa kaba sai ni, sai rawt ana tsi sha ra ai ni zawn re ai ni a matu gaw, shinggan tsi gawk ni hta n lu sa mari sha ra ai majaw, mayang mahkak lam ni law law byin hkrum nga ai re hpe mung tsun ai. Hpyen yen dabang ni hta karum ningtum ni yawm mat ai majaw, yak hkak ai lam dabang shagu ngu na byin hkrum nga ai hta, tsi mawan karum ningtum lam mung, project ni htum mat wa ai majaw, Ba Kahtawng hpyen yen dabang sha n rai, Sinpraw ginwang kata na nga ai hpyen yen dabang shara shagu hta mung, hpyen yen tsi jaw gawk ni hta, tsi mawan yak hkak ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Kamai kaw Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit hte Balik dap pawng bam pyeng bung ni kawn February shata 20 ya shana maga, hkying 2 chyen aten daram kaw na mare kata de laknak hkrum mara gap shadam ai majaw mung shawa dum nta ni hkan, laknak hkyep hkra nna hten hkrum ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap pawng bam pyeng bung ni gaw, dai jahpawt hkying 6 chyen aten kaw na, Kawng Ra lawk maga, lai lam ni hkan sin nna lai wa lai sa mung masha hte mawdaw sangke ni hpe jep nna, shana maga Byuha kawng de bai nhtang wa ai lam kaw, kadai gara uhpung ni re tup hkrak n chye lu shi ai ni gawn, bawm hte hkap kapaw gasat ai gawn, Byuha kawng hte dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni, mare kata de laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam bang wa re hpe chye lu ai. Bawm hte hkap gasat hkrum ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni, dai ten lai wa ang ai mung masha ni hpe mung, hkan jahkring adup abyen ai lam ni nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn mare kata de laknak hkrum mara gap shadam ai majaw, Myu Ma lawk mali na, mung shawa dum nta hpri sut ni hkan laknak hkyep wa hkra nna hten hkrum ai lam ni nga ai hte, masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, mare kata laknak hkrum mara gap shadam ai majaw mung masha ni hkra hkala hkrum wa na hpe, ginra masha ni garai myit tsang nga ma ai re.